Poletiku sharro giddoonni qeedhichimmatenni geedhimmate geeshsha iillasi dhagge leellishshanno. Itophiya lendanna shoole addi addi gobbuwarano tonne hige usurame lowo geeshsha mitii'mino, tootayyaawino, tultaawino. Itophiyu dagate riqiwamaano amaale mine lame doyichonni tonne dirrara dagasi owaatino. IFEDRI farcote ministere ikkeno saino. Itophiyu sivil serviisete Addis Ababunna Hawaasi Yuniversitubbarano seeru goli rosiisaanchimmanni kaa'lamaanchu pirofeesere dirimano iillino. Harqe Arooyyehu. Harqe Arooyyehu ayeeti? Harqe Arooyyehu xaa garinni Hulate woradi Gaasete olliira tonaahonsu shoyilluu maarote diri qarqartora ilamino. Harqi tonaahonsu ontayina lamalu maarote dirinnino qarqarisira umikki kifilenni rososi hanafino. Lamalanna sette kifileno Hagere Selaamete Dejjaach Baalchi mereerima umi dirimi rosi mine rosino. Tonaahonsu leyana sase maarote diro qole Yirgaalamete lowiidi layinki dirimi roso hanafasi dhaggesi borreessinoonni Nayroobinni Iyyoobeeliyu Beete Mengiste yaanno maxaafichi giddo anfanni. Ikkollana tonaahonsu leyana lewu maarote dirinni Nugusu Hayle Sillaase gashshooti uweenna Darge bayicho amaddu gedensaanni lallabbino lopho mittimmate egennotenna loosu gaadi woy Idget behibret yewuqetinna yesira yitanno zamachi Harqi heeshsho harinshono soorrinoho. Darge rosaano rosu mininni fushshite gaadisiisa kiphoteno jawa kora ikkite Harqaoono Keeniyu gobba darantanno gede hakkono Iyaappu hedo kakkayisate gadachaawansa kayisanno. Burje Roomaani Burjete zamachate halaafete liqambarete zamacha agurre dango taqawi mangiste taqawama agurre sonke fulle xawanno ayiddira daye keeshshe ko gedensa Keeniya ha'ro Keeniya ledo keeshshitino ooso Sidaamu ooso ali ali ledo e'ano hakko haro aganto nagoran galfaatu ledo e'ano ayyereno noo barxe fule ha'ro Ameerika Borojje Ameerika ani Keeniya ha'ro hakko keeshshe Keeniya ha're mittu maabaru no Itophiya tamaarichu maabaru Misiraaq Afrika ninke uurrinsoommo hakkuyira xaafeeti ani. Keeniya Nayroobi harinsho duucha eafulcho noota ikkase maxaafisi odeessannoha ikkanna doogote Oromiyaho Meeggu quchumira usurunni hanafino darti Keeniya Nayroobinni Taanzaaniya tayise Zaambiyu dannira wirro usurama geeshshano iillino. Hatte yannara Itophiyu giddo Meison woy Mellawu Itophiya Sooshaalisti Niqinnaaqe yitanno paarte Darge irkissanna EAP woy Yeitophiya Hizbi Abiyotaawi Paarti Darge gibbanno paarte ikkansa korinni EAP xawoho dandaa hoogansanni giddoyidi sharro assa hanafinote. Tennerano Harqao Moozaambikete EAP olanto qajeelsanni no yitanno duduwinni Keeniyunni ka'e Moozaambikete geeshsha harate wirro wole dartu doogo hanaffino. Hapu Mozambique giddo siraafta haxxano kulinoe Birhaanu Jugana haka namara ka'nu keenu ka'ne keenu ka'ne Mozambique iillate lowo geya fafaho lowo geeshsha lowo geya lowo geya fafaho mite doogo lekkate ha'ne makiinu ha'ne baaburu ha'ne saamueeli ka'nu ka'numa anje mito danchate diwaajjina anje mannu aja kiiro diwaajjaho daffaraho marrumo sa'ne ha'nu keenu ka'ne Taanzaaniya sa'ne Zambaan su'mu laeemmo woyte noommo laggasaati laggasa lanqammo xa Londonete hee'raho usuramummo hiikkii daggini yitunke xa ha'neemmo doogo kulle alba qolle kulle alba qolle tirtunke hakka marre hakka qolte tirtunke ha'neemmo doogo woshshineemmo dukka ha'nummo hakkii dangoommo doogo ho ninke nuu ka'no. Kawi Maalawinso marchu dangoommo danfo. Xa Maalawi hakka sokkanke hakkii Mozaambike qallaalete. Hakkiini lae lae mittuchu maramarannohu doggine heedhonke mayira yuu. Tenne yannara Mozaambike manna disayissanno. Mitto dimbare murre lente murre difaqqaddanno. Agartanno doogo. Doggine heedhonke daggino doogo wolete. Hakkii shiima geeshshi mittu sagale inteemmo dina gimbu lagasile. Kun faranja maayita hunger kareta hunger strike. Sagale inteemmo itu. Ineenna sagalenke mashiinete weesu dinteemmo. Godaasenkena surtunonkena reenammora hasi'neemmo lagasile. Dancha xuba meento muratte dancha sagale loose abbitanke gimbu mullawe gimbu mullawe macarashaho difaqqandeemmo'ne kawa gede adhinannina daggino doqqoolu badhe qolleemmo'ne badhe qolleemmo'ne dadhine doggine adhinoonni la'e qoltunke badhe dangummo Tanzaaniya wirro higgini. Tanzaaniya dange Keeniya dangummo Keeniya dange e'nummo lagas lanqama Lendenete hee'rawo timirtese jammariwe tamarano hakko haruse Nayiroobite. Nairoobete hakko keeshshinummo Moozaambikete gobba harinsho Taanzaaniya tayisse Zaambiya e'urono danna usuranteenna wirro Keeniya qolloonninsa. Harqi Keeniya wirro higi gedensaannino Keeniyaho galchimi danna tayisse Gaamu Goofu kifilaagere giddoonni Wolayitta eate wo'naalate Keeniyu danna daggurono Keeniyu Boorani saada ce'e galtinorino usurtensa wirro Nayroobi qoltinonsatano xaggesi giddo la'nanni. Gedensaanni hakko hee'reenna EAPU paarte mawaaqire woxxate mawaaqire diwursa Ihooli saawinsa hakko woxxate mawaara ani hakko malammaltu giddo Shaawuli awaale assite hatto ikkine loonsa hee'neenna mittichu xaxa qasammammora hasi'neemmo EAPU saraawite kawa giddo qasantayi no Tigirayete giddo Asimbaati fafawaate Wolayittu giddo saraawite salaxxansa EAPU dita mereero kapho noo nookki dino. Ikkollana jeefote tonaonsu lamalawu maarote diri qarqartora maaro xa'matenni Itophiya higansa dhaggesira worroonniha ikkanna gobbate giddora higihu gedensaannino Yirgaalametenna Hagereselaamete qarqartora Dargete ledo addi addi biilloonyira beeqqanni sae tonaonsu lamalayina lame maarote dirinni kayinni Sidaamu xaqilay gizaatera poletiku handaari gaamote massagaancho ikke loosate geeshshano iillino. Ikkollana giddosi noote Iyyaappu hasatto korinnino Dargete ledo hee'renni maaxooshshunni irkisanni keeshshino. Tonaonsu lamalayina shoolu maarote dirinni kayinni maaxooshshunni Iyyaappu manni ledo xaadanni keeshshinota Darge iillite mereerimu usuru mine woy maakalaawete tugginositano coyi'ranno. Dagantino anna Taamirati affino. Xaada hooggu. Xaada qarranteenna Taamirati kae abbe Addis Ababa wore saante muranni ati gobbaano manni xaade saante kaa'leemmo. Hatto assine xaade Keeniyaano manni ledo sunu sunu asse giddoonni manni xaada jammaru xaada jammaru xaada jammaru gedensaanni Xaane doogo duure dikkite poosta poostu mini widoonni mitto barra lowo poosti giddo woyya woraqata poostu mini widoonni taamari su'mi hakkee fante la'aa darge poostu mini giddo macca qantawo manni la'aa woyte yaappu woraqata dimokiraasiya duuchu woraqati yaappu firoom gundoomuna dino xaano xaaddaano konne beetto agarura disa taamarati poostu qulfa kanaa hiikko gadaano hiikka gadaano minesi affe galaa mine affe daano doogo affe usurtano wossante bara wossante wossante amadde ka'e qaxxate mininkire masinke disa kaphaho gedde mine marte seekkite affiyo hakkii minira marte mine marte fattashsha woyte mannu adraasha. Su'ma, silke, poosta noo katama fiire xaafe wore aguroommo Taammiraati. Wole daga rantiyosino ane su'mi garariyonsa. Hakka Sidaamu kifile poletikunna mitte kaadde halaafete. Garraminsa ninke giddo hee're ኢህአፓ loosaው የሲዳማ ክፍለ ሀገር ፖለቲካና ምርት ካድሬዎች ቡድን መሪ ሆኖ እኛ ውስጥ ገብቶ ኢህአፓን ስራ ይሰራል። አዋሳ ደወልኩ። Harqaroyye yinannihu kaadde halaafichu no Hawaasa angate massaari no massaaru shugguxu no xiyyite no maahoyye umose shiikkinni manna shiikki baikkinni amaddino sonkinke disao mayi kalaqami ninke Sidaamu giddo noonke yineemmo ammanneemmo hatte gedensaa kulleemmo'nena reekki umosi shiikki baikkinni manna shiikki amaddino sokkinke akka matrika adhamaro ganamaro gillete hakki hadhe dabbita ane manna sesmaru matris korsis mine gale gale mine mastek ወረቀት ፈታ ጀማርተበት አፉ መጣ በና ወድሞ ተጥቶ afidheeru madda hooggu layinki barra awutoosete hadhe Addis Ababa Hawaasin Harqi Tophiyunnita maakelaawete usura lendanna addi addi qooxeessubbara usuraminota hattono Keeniyaho, Taanzaaniyahonna Zaambiyaho mannu qoosso taalleenyira yaanni tootayyaawanni 10 bayicho usuramino. Xawaat issi mereero xaqaaqa mittichu su'misi Ammaa yinanni baankete mine loosa Ammaa Sillaase Geetane mittichu Araamaartichu shumate mine ha'ra shaara hoge seennae duhe massa duhe massa shumate mine eesse qola isooti waa ibbishu biso seennae hooge mille hoge ani akku beetto ree baeo Hakkiinni karchira dirussunka maatirika hakko adhoomo hakko adhe adhe gillete adhe hakkii woyne fuleeti yuunivarsiiti Addis Yuunivarsiiti hakku gedensaanni umu dige Addis Yuunivarsiiti Afrika Harqu tonaa honsu lamalayina settu maarote dirinni karchalletenni maarotenni fulino. Tonaahonsu leyaana lamalate 12 kifilera hee're uurrisino rososino usuru mine hee'renni rose 12 kifilera fonqolo adhe dancha guma borreessiisasinni Addis Ababu Yuniversitera higgete rosono harunsate dandiino. Tonaahonsu settayina sasu maarote dirinni Darge biilloonyunni hodhitu yannara Harqinna miillasi Sidaamu daga giddo Sidaamu daga gatishshu songo woy Sidaama Conservation Council yite uurrissino poletiku songo heedhurono wole widoonni Woldamaanueel Dubbaalehunni massagantannoti Siaanino hatte yannara Huwaati ledo reekkote gashshoote beeqqate millissanni noota ikkase korinni Sidaamaho mitte paarte ikkitanno yitanno korinnino miillansa Siaani ledo karsite Sidaamu sharro mittimma suffinotano coyi'ranno. Sidaama Conservation Council ድርጅት uurrinsummo Sidaama Conservation Council Sidaamu manni gatishshu sango songo yaate Sidaamu manni gatishshu songo yaate torogommiro hatte ድርጅት uurrinse hee'neenna gashshu Woldamaanueel dayi Sidaamaho mittu ድርጅት ikkitawo mayira babbadammeemmo mayira baxxineemmo yine simaagaso መዋቅር bitima አባላት አንድ ደግሞ mayira baxxino Sidaama mayira baxxa mayira gawammo xa alba gawammo ikkitawo simaagaso መዋቅር አባላት ፊነ የሆነ adhitu ያው ሲሆን ጉዳቸው ተነግሮ ገጠቀምቱ ያውልተ ባኡ ገደምሳን እስኪ ስግሌ ጠቅጠቃ እንከ ያሴ ወርቲ ሰበጥ ሙላ ተካድ አዱ ሰይኮ ዳሆ ሲያን Tonaahonsu settayina sasu maarote dirinni reekkote mootimma uurrissinoti Huwahaati Siaanino qacce qolte poletiku xagarro iillishshinote gobbaanni Woldamaanueeli Dubbaaliha Hawaasi quchumira shaate assitino wo'naalshi korinni Siaani wirro sharramate kakka'inota የዴሞክራሲ መብቶችን በሚመለከት ሁለተኛው ላይ እሺ Ikkollana woxe hoogansa korinni tonawonsu settayina shoolu maarote dirinni Harqa wirro dayinowa Keeniya Nayroobi hige hakkiicho noo miillasiweenni woxe hasannonsa gede soqqitinotano Harqi kunni garinni qaaganno. Gaashshe Wolde Maanueeli konni manni ledo sasammoonna beetto'ya qasammeemmona dubbo e'neemmona qawwe dinonke xiyya dinonke qawweno xiyya hidhate kayinni wosaante hasiissanno kaa'lo saante dafi'noommo di dafi'ne maayyana yee mine kulummokki qaxxe harummo keene ani saante hasiiseemmona ani saante urde hirraata xiyyite hirraata saante hasiiseemmona yee keene harummo. Hatto ikkitinayihu Hoowahaati siaane agallaltuhu gedensaanni. Agallaltu atta wosantu dubbo era agallalteena agallaltu mulla abdu kae iso shitara makorte yo awaara shitara makorte ta dubbo emodi hakkeenni harumo keene harumo keene hare hakka idaaqe dirjito no idaaqe yaa yaappu no yesuun dirjite mittu ninke manchi Iyyaasu Alamaayo no yaappu manchooti hakkoye mancho afe haroommo haja kulumose maahoyyena yee ati kun yaattosi yaatto manchi Woldamaanu Meessooni ninke manna dikkino. Insa mannira kuleemmo di Awuroppa Meessooni mannira kulliwe saantete mararsa coyte waana seekkite tenne seekkite macciishshe. Awuroppahono Meessooni manni soyino saante seyanni saante Ayyere Suyyumne ite dirafte mine fa'no Addis Ababa. Togo saante dagga itante ba'eona ki'ne gibbiniro Sidaamu hasiisa saanteetina mine saante xa'mitine hadhe. Mayra marte hadhara? Sidaamu saante mayra marte hadhara? Lowo birraati. Xaa geeshsha mancho dirafte itante gattu anu daafure gasu. Dargetenni hanafe IAPuno ikko wole poletiku uurrinshubba massagatenninna miiloomittetenni keeshshinohu kaa'laanchu pirofeesere Harqe Harooyyehu uurrinshubbate massagaanora mereeroho noo xagarro daa''atasinninna hattono iillitanni noosi xagarro buuxe la''atenni baalanta poletiku harinshosi facci asse agure tonahonsu settayina lamalu maarote dirinni uurrisino rososi Addis Ababu Yuniversitera rose seeru golinni umikki digirenni maassaminotano kulanno. Tafara Waalu su'misi Alamaayyo Asfaw mitte lophinoommo Hagere Salaamete daayere xa'mi ane hase hooge shooma raataho xa'maa woyte keenaa fula yoo din facci asse agure ha'rummo keenaa haroommo hajaano kuleemmo mannira kule galagale daawummo mare ehaapa keenaa keeshshi ehaapa komite sabsaabe aneeti idaaqi komite sabsaabe aneeti laeemmo woyte danchaho. Harqi oososi ama Dukko Zalaqa Naggite ledono tonawonsu leyana settu maarote dirinni hanafe egennaminotanna xa shoole ooso ama ikkite konne qarra ledosi duqqitanni techo geeshsha dagginotano coyi'ranno. Ani Irgaalame tamaaranni Irgaalate mishiti gibbe tamaare marsho tamaareemmo galeemmo Irgaalame hayiskule tamaaranni giddoo gale mitto barra saate eltu kifile galeemmo ha'ranna iseno kifile ispoorte loosa ooso raa laeemmo woyte raa qodhite bolaale afe dagano hakko gedensaanni ande dagano hakkiinni hakku ayiddi lekkate adhe dagge damaartaho timirte mine fulte arbete naqidame adhe massa iillishe hige hakku barri jammar adhammo hasireemmo ishshi yaate diyaate tizaazete. Giwesera basheemmo daafira ane mannu waajjo meentu labballu baxabbaxeemmo hadhawate dabdabbe tsaafe hissiro dafoommo nate hadha mine hadhawate dedareemmo iillishe hige mannu xaaddawo gede assu. Beetisabete ama'yahunna anni'yahu minu no, anerano addi minu nooe, hakkoye beeqqinoommohu hakkooti hee'reemmahu ani. Katama fulate isi looso diafi'rino, ani looso diamadoommo. Ani ooso'yalla lossi'rate gumu tonaa lame kifile gudummati ooso hune hareemma garino nooekki daafinni ooso'ya amadella ofolloommo. Isi ha'raa higaa dayiro daate hariro harate sammi yeella agureemma ani iso. Mannu iso ditaraddaino, hattee kuleemma'ne. Iso mannu diafino. Isi hedaa hedono mannu diegennino. Manna wole gobbayidi agurina ani ditaraddaeemmosi iso. Ditaraddaeemmosina. Hanqaho, hanqahote busha lawaahe gin dibushaho. Danchaho, shaqqado, meyate lee shaqqado. Xa hanqaahuno maati hediyo hedo afa hoogattosi woteeti. Ani heeshsho'ya hattono ikkeenna dastanyate nabbar. Togoo ooso ne lemma dilawaae wuxxeetamma ooso. Kaa'lamaanchu Pirofeesere Harqe Aroyyehu tonawonsu honsayina lamu maarote dirinni hanafe Hulate qooxeessi daga riqiwe Ifediri dagate riqiwamaano amaale mine 10 dirrara owaatino. Tonawonsu honsayina sasu maarote dirinni hanafe Ifediri farcote ministere ministericha ikkeno lee dirra aleenni loosino. Hatte yannarano tonawonsu honsayina lamalu maarote diri doorshi gedensaanni Sidaamu daga qoqqowunni tantanamate xa'mo qixiichitino bissa giddonni mitto ikkasino xawisanno. Ammantine Sidaamu killile ikkate. Sidaamu yuummo ileyo beettira iqa uulla ikkitara chaalta woy saada ikkitara chaalta. Sidaamu kayinni xono diiqqira ooso beettisi. Tini xonote ani ooso'ya woy woxe yeemmo uulla yeemmo xono diiqqeemmo hakkoye mikiniyaati daggafeemmo Sidaamu aqixaaca dikkino. Maahoyyena agarre yuummo Hawaasa hasaambeemmono agarre woshshantine ka'ne akaadire gamba assine dayommo hakko barra Hawaasira ayimma kuloe beetto'ya duuchu hanqeeho duuchu labballichaho fokkoraho hay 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 sammi macciishshi macciishshi sammi macciishshi mulle ikkitaata ma ay hanqante ninke ayra woroo ikkine ka'nente ewer eddine harer eddine maricho kilile ikkito shiimicu manni ninke uulla dafe'noommo kiiro dikkinoommo adere kiirta ole ka'a marte kae hagerate calla coyi'rino faccasse agurummo lankita xisseena dimarumu xekkisaw coyi're gibiseena xissee lankita diwe marumu Hatte yannara Sidaamu zoone massagaano ledo sumuu yaatenni xa'mo qitiichansa korinni albihu Ifediri Xaphoomu ministerichi kalaa Melles Zeenaawihu xagarronni badhera qolate dandiinota Harqenna wolootu hattenne yannara xa'mo kaajjishshe xa'mituri poletiku battalanni xiiwante fultinota qaaganno. Konne hee'ninaati mala silke dowwole Hawaasaati. Hawaasa hee'nina sibsa assinina dowwoli. Balaxa konne dowwolsiisa Berekati dowwole. Ee giwiwe anga cufa coyi'nanni malas giwiwe battane yaa Berekati Simooni giwiwe. Gedensaa manchu dowwole. Ade mancho battane battane yaanno mancho mayyee manchu mutan battane di maahoyyena xa wottaadara sowaaraatina fararrame fullo di fararrame fullo wottaadara sowaare madankeratina fararrame fullo ha'numo baqa wottaadara sowa hooga dafa dafa ninke fulle ha'noommo furma gundumo daafira Layinki sibsabara ani umo assitu. Gedensaanni iso xaadeenna ee Malseke dowwolenna hakko dayenna hasaambeemmo yuummo. Marumu beetti mangise ani sibso assinanni woyte ministirootu shiqqawo sagale afoommo buskutenna keeke Itophiyu giddo nookkita ani hakko barra ayinate hakkooti afoommohu intayirenna angayire. Mishinoota ministiroota shiqinshaakki sagale Sidaamu kaadire shiqinsho. Donga ani sagale iillara tafo ninke ayirrinsonke hisiisara bire shiqinshanke keeke angayire shiqinshu togooti samulayu Age mancho nasismaru xagaraamo loga xagaraamo መለሰ። Hakkiinni ofollinenna ofollinenna konne coye sase bande la'no di Sidaamu marcho hooge kille xa'mi ma goddaame bajete assi ajjeennanso mayiraati xafu bajete ledanke dogaameno mano kisiisaraati bajete ajjunso mayiraati limaate hooggeennaati xa limaate loosanke doogomma isi xa'me isi qole ልማት ይሰራል። እዚህ ይሄ ነገር እንደጎደለ አውቃለሁ። ይሄ ነገር ይደረጋል፣ መንገድ ይሰራል። ምን ይደረግ እሲ ቆላ አንጋ ካይሰ ሎገ አኔ ድበጣ ያፑ ግዶ ከይሹ ሾመ ካየና ተፈ ያፑ ግዶ ከይሹ ከይና ሾመ ከይንሳን ተፈ አኮ አኔ ገመንቺ ጻፌ ጋዜጣ ጻፌ ተፈ ወባ እንግሊዝ ጻፌ ጋዜጣ ጻፌ ተፈ አፎ ምርዱ ተሾማ ከይንራ እስኪ ከስራ ባልደረባዬ ጋር ቃል ስማ እስኪ ለምን ፈለገ ሲዳማ ክልል ማይሆጊ ማይቀር ስሙን ክሙ ተቆጣጠርከ መርቾ ሲረፎማ አቶ መለስ tenne uddano uddiroommote saante hidhoommote jakkeettano shemizeno tenne uddano ani gubbo dite saante hedho tenne uddano si umo uddireemmo uddano ikkino daafira giwummoro manna oyeemmo hatte hatte giweemmoro giweemmo du giirumu atama wote ute hedho uddano giirumu atama dino gatte asalle አጨሰለግን ነው ያን ያህል ነው ሲዳማ ወጥ አዎ አከሱ ለጉሪ ላንኪ ሳም ላንኪ ቀጠሮ ዲ የመሩ መተሰነ ታ ሲዳሙ ኪሶፉሙ አኮ ቤተ መንግስት ዳፍረ ጫላ ከኬቶ ዳፍረ ጫላ ለስላሳ አገ ዳፍረ ጫላ ራኤ ራ ማትረሆ ያን በሮ ራኤ ግዶዳ ሆ ቦቱ ራኤ አንጋ ኦቶ ጎፉ Albi ጠቅላይ ሚኒስትር መለስ ዜናዊው ቢሮsi geeshsha woshshe harqa ati daguratto konne coye mayiraati Sidaamu killile ikkeno ma afi'ranno killile ikka hoogennano Sidaamaho may xe'ino Sidaamaho maati xe'ino maati gattino diaguratto ati yaanno woyte ani Sidaamu killile xa'ma killilete deerrinni umosi gashsha umosi hosiisa miinjasi miinjira qarrasi tidha hasaapha Sidaamaho maftesiiti xa'mire adhannota dikkitino killile Sidaamu uyinannisite Sidaamu Sidaamu su'mi alba Haile Sillaase barra woshshamanni Sidaamu ጠቅላይ ግዛቴ yinanna Dargete barrano Sidaama zoone yinanna dayino xa Ihaadigi giddo Sidaamu su'mi ደቡብira ganneenna ደቡቢ giddo Sidaamu galanno mikinaati anera dileellaoena kunni garinniiti uddiroommo koote manna aanna ho'la umi'ya mabteeti Sidaamu hakko garinni killile afira hooga umisi fillagooteeti dihasiisaoe yiro umisi hasiisaoe yaanni no xa'miranni noona aalla hasiissanno yitannooti kade woranno woyte maahoyye kunni gedensaa kunni aqwaame ikkiiti ee kunni maahoyye yii hakkuyi gedensaanni biirosinni ha'ri gedensaanni isi aana adhinayo irmijja adhitu makiina hodhitu mine hodhitu Harqi ministerimmate biilloonyinni hodhihu gedensaanni paarlaamu miiloomittenni 2002 doorshi geeshsha seerunna farcote uurrinshu koomite miiloomittenna hattono addi addi boordete miiloomittenna gambisaanchimmanni dagase owaatanni keeshshino. ስልጣን ያድሩ ወኪናን ሳሉት ምን ሳሉት mitu ambassador assitu Sidaamu ooso mitu minister assidhu sai hakku 6 ኪሎ 6 ኪሎ ተማርሳ ጀመሩ። ሀሻሻ ተማርሳ አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ቀድማቸው ያለው ወገ ለካታ ተማርሳ ሹም ኦሶ ነው ዳፍራ ኦሶ ተማርሳ ተሰሰ ይተሰሰ ለካታ ጀመሩ ኡሙ ደረጂን ያባባሹ ላንቺ ህገ ተማር ተነ ስራ ሱል ነው iso iso durin suladin Harqa ስልጣነት geeshshaho ስልጣን ደርሶ ለካ ታዲያ መውጣት ባሾ ዳኖ ሀረት ሲቪል ሰርቪስ ቆልተ ቆልተ ትገቁ መጨረሻው tini Sidaamu xa'mo daggu. Sidaamu xa'mo dagga woteno ani hanni ati አቶ መለስ coyiishiishi ati federaalete ባለስልጣኔቲ federaalete ባለስልጣኔ ikkootto daafinni killilete ooso ledo maara ma'litto yoommasi. Tini xa hattee haare mannu ise togo ikkiteyohura killile ተቃወምታ ምናምን yinayi coyi no ከፍተኙ ደረጃ hariyo hatte yannarana yoomma coyi iilli gadadu lowoho paarlaamu mini fullummo gedensaannino lowo geeshshaati gadada'minoommohu mine honge isi aana raayiturono ani gemeyata ikkoomma daafino ewelimma'yano badde affinokki daafinni anera isira iilliyo qarri hige isira iilli anerano iilliyohona gobba fule dikkire ሰላምete higeemma tara meyate gede ikkena kabbaadete bicha hakko daraji dirrite uullara dagge hakkoyeti nannayi hara kabbaadete kabbaadetena kayi mooraalete ጥንካሬ hasiissanno heerattono maganu fajji gari ikkina mannu fajji gari dikkiyona. Hattenne giddono Harqi 2000 maarote dirinni Addis Ababu Yuniversitenni layinki digiresi seeru golinni adhinoha ikkanna sayikki digirerano ispoonsershippe afi'ratenni Awuroppu gobbate Serbiyaho Belgirini Yuniversitera afi're lame sase hige koorsuwa adhe higate dandiirono wirro gobbara fulannota hoolleenna woqaccame rososi gudikkinni mereeroho uurrisino. Gobbara fulannota hoolleenna rososi rosa hoogihu gedensaanni 2003 maarote diri gedensaanni alba uurrisinote Itophiyu Sivil Serviisete Yuniversitera rosiisaanchimmate higinoha ikkirono injaa giweennasi 2002 maarote diri qarqartora Hawaasira hige Hawaasi Yuniversitera rosiisano hanafino. Mittu hiikkooto daho mittichu sivil serviisera daho alagicha mittu tigirticha ተማርሲሳን ደብዳቤ ጻፈ ቢሮ tuge ለሀርቃ ሀሮዬ በመንግስት ፖሊስ ሰነዶች ላይ ውይይት ይደረጋል። ውይይቱ የሚደረገው ወደ 6 ኪሎ በሚወስደው የስብሰባ ማዕከል ነው። እንድትገኝ እንድትገኙ እኮ አይደለም እንድትገኝ አንተ አሸማቃ ጦናተ እንዳስሮም እንዳስሮም ነው ያ ኢንሰማራው ስብሰባ ሲክዛም ክልል አፍራራ በረከት ነው መራው መለስ ዜናዊ ነው መራው ሲዳም ክልል ደፍረው ስልጣን ሄደ ማሳማ ጦንጦና ያራ ገዘንሳ በረከት ትገኛ ጦን ቤተ መንግስት አስነሱስ ማርቴ ቆራሙራንጋ ካሴ ሞት የሁለታችሁን የግል ጠብ ለመፍታት አልተሰብሰቡም ማለት ሆሌ እነት የናህክክ ከፍተኛ ከፍተኛ ተጽዕኖ የሊት ቻላ ikkiti kayi maganu chaalshiishaakki coyi dino ani isi kageya keeshsheemma heereemmanni diyoomma silxaanete kawa noo qarraati baasimu anera hakkoye wona yaannohente gede sivil serviizete hakkuyi manchi woraqati kaeehunni lowo geya giiramanna afummati ninke da'neemmo ayiddira yoomma lee agana kowiicho daye looso hoogi lee agana kowiicho daye looso hoogaa woteno ise xaalla maassante fultiyo ku'uno xaalla looso jammariyo jawiidihuno ko'o yummente gede gaxarete anfummore anfummore abbi'nanni lee agana keeshshineenna isono qaxarisilla Yooseefi hakkuyi gedensaannino lowo ደስተኛ dikkiyo laa coyino ደስተኛ dikkiyo tamaareno ጥያቄ xa'meenna qola aguro ደስተኛ dikkawo giiramawo daye እና duuchu duuchuri tuncu yaannori doogote Addis Ababunni aleenni kowiicho assisi kisas jammari በቃ giiramay mitto barralla goxeyowi ka'a wote xalaattosi gede ikkeeti. Hawaasi Yuniversitera kaa'lamaanchu Pirofeesere Dirima Yille seeru golinni rosiisanni keeshshinohu Harqe Arooyyehu xissote korinni tenne yannara agure mine ofollate gadachaawino. Harqe Arooyyehu fokkifataho xisso amaddusirono giddoyidisi jawaante xaano diqiiddino bero dagate daafurtino techono አሲስታንት ፕሮፌሰር ነው አኮ ነው ተሳው Xissamu gedensa facase agurootto marsiisan. Xa xorta fulootto woyyate. Woyyate lowo geya woyyate. Sidaamu kilile ikkana lowo geya xagicho. Ani mannu su'ma kayisa dasireemmona xurata fuloommo. Xurata saante uyitoe saante uyitoe. እንግዲህ xa'mi eteenna mannu dixa'maahe dattooti ቤተሰበክኖ nafa kaa'li eteenna dikaa'litahe xa'mi eteenna dixa'mitahe baxe xa'maahu heeriro dancha xa'ma hogirono kayinni maano dikki ninkera qarru haaro dikkio yaamma ግን togo ikke qarrame xiwamaa wote mitto እርዳታ ክልል ikkina Sidaamu mitto እርዳታ mitto እርዳታ diassiyosi hikkiminnu እርዳታ diassiyosi isi ma heeshsho magalitto ma hositto dino isi hatti ግን ቅሬታ hatti hakku qirreessino ani meyaa manchooti Hiwaati hattee yannara assitewo gife loossino gife coyi gedera Bereket Simooni hattee yannara biirote tenne malse ጠቅላይ ሚኒስትርቹ Mallas Zeenaawira qolaa woyte loworeeti isi aana coyi'rinohu hattee malse isira qolanno woyte iddile ho'leyo hattee yannara togo assaano manni teo kayinni Maganu silxaanete hooleenna ninke kayinni killile afi'ne ka'neentinni killilete su'minni Sidaamu killile afi'ne Sidaamu killile yine woshshammoommoti lubbote hee're macciishsha'ya lowo geya dassi yitannoe Maganoho galatu iillo sharro'yano tenneeti tenne kayi lubbote hee're kae afummoti dancha lowo geeshsha dassi yitannoe yaannoha qolanno እርግጥ isi widoonni nootera assino sharro deerrinni dila'noonnisi Sidaamaho assino sharro lowote buddeenasi agurino qawaaxxosi agurino heeshshosi agurino lubbote heera Maganu hajajooti Maganu woreennalla noona lowori xeinosi tenne kayi ninke hee'noommona ninkera sharramootto Sidaamaho sharramoottona gonnetenni ninke hee'noommona yaannoti ajjino tenne saatera isi akkawaawera marre towaantayiti marre la'nayiti assa hasiissawori hee'noommo yinanayiri ajje leeltawo. Harqi ga'a Sidaama lossatenna woyyeessate mittimmanna macciishshamme hasiissannono yaanno. Sidaamu giddo jawu ooso haya haya agurreno hatte agurreenna jawu albaa waa fulanna ooso bala difulta jawa fushshite kae waa fulta difulta jawu albaa jawu badhe heedhenna ooso difulta waa jawa bala difula jawa ayirrisira Sidaamu jawa ayirrinsayenna ba'yola duuchunku taalo mittu manchi ooso maa'nu bayira diayirrisawo beettu annasi diayirrisawo mayira duuchunku Sidaama ee taalolla Sidaama ikkino daafira taalo ee manchi ma taalo kayinni duuchu mannu taalo dikka mitu dippiloma afirino mitu digire afirino mitu sayikkita afirino manchu taalo dikka እና Sidaamu Sidaama misha tenne ki'ne kulummoro diafeemmona mittichu mafatsiyoon aliina boronticha mit ane azmaach biro ዘመቻ fuleemmote እድገት በህብረት ይቆስመስል አዝማች አን ቡርጃ ዘማተውሞና የያበሎ ምድብ ጣቢያ ኃላፊ ነው መባጽዮን አሌ ቦረና ነው። ቦረን ሶማሌና ሲዳማ ምት ለመተው ኮሽቴ ከያለክቱክን ምት ለማ ገንበታ ሎጋ በጣም ሲዳማ ሲዳማ ክፍለ ሀገር ምክትል አስተዳደር ሰጥቷል። ሲዳማ ሲዳማ ማክ መተገ ወይን ተመተዳ ቢሮ ስለመሩ ኦፎሌ አንተ ሽፍታ ሽፍታ ያ ነው ሬቶ ከተደምት ድርሽት ኦፎሌ አርቃ ስላም ቀድማት ማ ቀራ ስላም አፋሪ ያኖስ አካሮ ሲዳሙ ክፍለ ሀገር ሲዳሙ ቡርጀ ኩጀ ገዴዮን duucha duucha ante elam Sidaama agurra biiron kitaggaawete iiweyu wonjala loosate dhamin usurami fiixansa ilamansa aseeru duno tirren kadaggooti kaphu musakkarta looso afi'rinokkiha looso uyen kadaggo kaa'lita Sidaamu woyi biiron kitaggaawete wonjala afi'rinokki mancho Sidaancho tokkonte usussara daggooti kalaqqe wonjala kalaqqe looso aana no Sidaancho shorreta daggooti wonjala kalaqqe Sidaamu qarrimmate Sidaamu ayirrisa hasiissawo aju albaano ayirrisa hasiissawo ayirrise hanqafama hasiissawo macciishsha hasiissawo macciishshama hasiissawo Bakku Sidaamu budu giddo affini yinanni. Xa Sidaamu affini yaano dio sai sai yaanno kuni ayidde ayidde boodu manni affini dio yaa jawu manni hee'reenna shiimmaadu ooso dihasaabba dicoyidhanno. Affini yinanni jawu hee'reenna maa'nu ooso dihasaabba hatti dino xa ba'ino. Mayira assitto yee kaeentinni ufannosihu gilimaxannosihu dino. Sidaamu assate injo noosi. Iso aguri wolunni isu gedenni Sidaamu heeshshora Sidaamu soorrora sharraminohu hee'riro konne manna kayinni harunsine afano gaxarete widoono geerchono Eweli dikko hatte yannara sharramino yinanniti taje worano umisira taarike worano taje worama hasiissanno taarike worama hasiissanno. Afansha aa hasiissanno. Wolu hanqatiro qaalu afanshi hee'noommo yaa irko qaalunni hee'ra hasiissanno. Kunni daafira isiti ise luphite leeltinotena heeshshosi buddeenasi Sidaamu daafira Sidaamu killilera agurino manchootina laano hasaawisano hee'noommohena maati yinanniri no.